sao, Kaitorni thani kha beradi. Bible kwtharo hai hwnwi sao, Kaitorni thani kha beradi. Swngcharni rang rino bwskang ta tondi, swngcharni manwino bwskang ta tondi, Kaitorno se bwskang go tondi. O, ang khe phaima hwnkhe chwng chini Kalasati Baptist Church ni okra rok, borok decision naui je tangwi chanai borok rok, o je lockdown wng tongmani thangwi maya, tangwi maya, aji maya hwnkhe ba kisasa borok je mairum chubanani hwnwi sao hwnkhe mairum naphaina bagwi phaikha ta. Hambai. Swngcharni nangmano belai uansukma, thwiblangni nangmano belai khatungma, pholano se kebeng mang tongo. Swngcharni nangmano belai uansukma, thwiblangni nangmano belai khatungma, pholano se kebeng. Belai no kha tongthoka mothani okra chakra rokno, omtwi khe chubama bagwi chwng kwrwi rokno mothani hisabe okra chakra rok chubamani bagwi belai kheno hambai bongno ma rwo. Chwngbo tabuk omo hai samung humung rokbo tangnani tangthokya bo hai rok wngwi tongkha, aboni bagwi borok chuba khai belai kheno kha o tongthogwi ma tongma hai ma tongkha. Hwnkhe bwswk keji rok khe chuba kha? O, borok o do wngkha mane chwngno 10 keji, 10 keji khe borok chuba kha mothani. Tongkha, je chwngno tini 10 keji khe mairum bagmani bagwi, bondo tondo samung rok ma khaiyani bagwi, bono Kaitor teibo hamari khaito. O jorao mothani okra chakra rok je decision namani, borokno belai belai khe hambai ma rwo. Hwnkhe tamni bagwi hwnkhe je kendro je haphang Pradhan Mantri tei rajyoni Mukhyamantri borok je o jorao corona virus no twinai lockdown khlai rwmani. O lockdown khlai lainai je lockdown khlai rwmani bisingo je tangwi chanai rok belai obab wngwi tongkha. Hwnkhe o obabni bisingtwi kheno o je Kalasati church ni okra rok borok buddhi chaplainai je o Kalasati church ni under je tongnai Christian rokno, tangwi chanai rokno ja mantwi rwlaina hwnwi borokni byaktigoto bhabe ja mantwi borok chubalaikha tang chanai rokno rwnani hwnwi. Hwnkhe bongni sak sak byaktigotoni bagwi je rwjakmani. Mothani phanya. Hambai aswkno. Tini oro tam bagwi kuthum laikha? Hwnkhe chini oro je sokpainai tabuk media hak kotor no belai belai hambai ma rwo. Hwnkhe chwng desh gwnangwi chwng to saimani bagwino kha khamjak, kha dujak mama. Aboni bagwi chwng tini o kuthummani khe kisu uddokta, chini mothani theke uddokta, hinkhe oboni logi logi chini motha bo tangwi chanai kwbangma tongo. Hinkhe borok bo biyalo kwlai tongbaikha mase amtwi hai. Aboni bagwi chwng kok chaplaikha. Chwng sak sak sponsor khlai laiwi chwng bo borokno mase rokno kisa bagwi chalaisinai je mairung ba dail, anas, torkari je mamani. Hinkhe chwng tini jotoi khe khanglaiwi mairung pailaikha. Mairung paiwi taisa borokno baglaikha ta. Hinkhe chwng tini to 25 family chwng bagkha, jono 10 keji khe rwbaikha. Chwng kha kuar kaham khlai no chini je mothani borok rwkha, hinkhe borok bo mani thanglaibaikha. Nwng khe church ni tamo bo podo tong? Ang khe do church ni secretary, church ni secretary. Church ni mung khe? Ani bumung to Buddhi Kumar Debbarma. Church ni mung khe? Chini church ni mung tongo Kalasati Baptist Church.